الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха хӀара Китабу ттавхьид аьлла жайна ду, إن شاء الله تعالى, доьшуш долу. ТӀаккха хӀара жайна чӀогӀа Ӏелам наха хьестийна ду, хӀара жайна чӀогӀа дика жайна хиларца а. ХӀара саннарг шен хьокъехь яздина а дац бохуш. ТӀаккха дуьххьара шайхо, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен жайна дӀадолош, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадолий жайна. АллахӀаца, АллахӀан цӀарца къинхетаме, къинхетам беш волу аьлла. ТӀаккха цо بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадолий шен жайна, кхин цхьа а кхин хьалха деш хьалхе ца ялош, предисловие ца ялош. Иштта цхьаболу Ӏелам наха дӀадолийна шайн жайнаш, Бухари, масалан, цо шен Сахьихь жайна. Сахьихь Бухари иштта дӀадоладелла ду, кхин цига хьалха ялийна предисловие, хутӀбатул-хьаджа а доцуш. Ткъа цхьаболчу наха аьлла, цхьаболчу окху жайнин шархь динчара, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, муаллифо кхачам бина цунца, хӀунда аьлча цо билгалдоккхуш дерг тавхьид ду, АллахӀ цхьаъ вар ду иза. ТӀаккха гӀиллакхах ду, цундела тавхьид дуьйцучу меттехь дукха юкъ ца ялаяр цу юкъе. Цундела بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, эца АллахӀан цӀарца кхачам бина цо. Ткъа بسم الله الرحمن الرحيم бохучун маьӀна: АллахӀан цӀарца дӀадоладо аса хӀара жайна. Къинхетаме а, къинхетам беш волу. Ар-Рахьман ву иза, къинхетаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀокху дуьнен чохь керста нахах тӀехь къинхетам беш ву АллахӀ, царна ризкъ даларца а, царна могушалла яларца а, уьш ша эццахь сохьта дӀа ца лийцарца а, амма къематдийнахь къинхетам хир бац царна. Ар-Рахьим, иза къаьстина къинхетаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусулба нахаца. ТӀаккха къематдийнахь АллахӀ Дала къаьстина къинхетам бийр бусулба нахаца. Иштта и بسم الله الرحمن الرحيم аьлла жайна дӀадоладар, цу хьокъехь даьхкина хьадисаш ду, вуьшта, общем, ша بسم الله الرحمن الرحيم аьлла, муьлхха а хӀума بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадолийна доцуш долу, иза хаьдда ду, аьлча цунна беркат дайна ду аьлла деана хьадис ду. Делахь и хьадис гӀийла ду, и хьадис гӀийла ду иза. Амма и хьадис гӀийла ду аьлла, хӀинца цунца Ӏамал ца еш Ӏийр ду вай? ХӀан-хӀа, кхин хӀунда аьлча кхечу сахьихь долчу хьадисехь деана, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Бухари чохь ма-дарра, цо шен кехат яздойчу хенахь дуьххьара بسم الله الرحمن الرحيم аьлла кехат язъяйтина ХӀиракл, Ираклига дохьуьйтуш долу. Цундела Элчан, عليه الصلاة والسلام, цунна действуеш, иза а суннат ду. Цундела بسم الله الرحمن الرحيم яздар, кехат язъеш, муьлххачу хӀумангахь а иза суннат ду. Цхьа хӀума ша далле хьалха бисмилла даккхар. Иштта Къуръан, масалан, Къуръан тӀаьхьавазархьама а далийна шайхо بسم الله الرحمن الرحيم аьлча. ХӀунда аьлча вай дуьххьара хьаделчи Къуръан вайна гуш дерг хӀун ду? بسم الله الرحمن الرحيم ду. ТӀаккха мусаннифс элира كتاب التوحيد аьлла. ТӀаккха книга единобожия эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча, АллахӀ цхьаъ вар Ӏазза ва Джалла. Тавхьид, иза АллахӀ цхьаъ вар ду. Тавхьид, иза кхаа декъе екъалуш ю. توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна Ӏибадат дар, توحيد الألوهية, то есть АллахӀан Ӏибадат дар, эццахь АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀца декъашхо ца веш. توحيد الربوبية, АллахӀан белхашкахь АллахӀ цхьаъ вар. Дуьне хьакхоьллина хилар, стигланаш хьакхоьллина хилар, массо а хӀума хьакхоьллина хилар, АллахӀ вуйла хууш иза стага АллахӀ цхьаъ вар, цуьнан белхашкахь. Ца алар, масалан, шиъ Дела ву, я дуьне кхоьллинарг Дела вац, цхьа кхечо кхоьллина, масалан. Иза ширк дар ду, АллахӀца накъост вар ду, иза мичахь, في توحيد الربوبية. ТӀаккха АллахӀан белхашкахь АллахӀца накъост вар ду иза. ТӀаккха тавхьидул асмаи ва сифат, иза АллахӀан цӀерашкахь а, АллахӀан сифаташкахь а АллахӀ цхьаъ вар ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташ халкъан сифаташах тар ца деш, я халкъан сифаташ АллахӀан сифаташах тар ца деш. Цхьаболчу наха санна, масалан, дика нах ахь цаьрга кхайкхича, миччу маьӀӀехь ахь цаьрга кхайкхича, царна хьо хезаш ву бохуш. Иза, аӀузу биллахӀ, АллахӀ хазарх тера деш ду цара иза, эцу адамийн хазар. Америкехь волу, масалан, ахьа кхайкхича хьенех динчунна хеза, масалан. ХӀа, ца хеза. АллахӀу Ӏазза ва Джалла массо а ма хезаш верг, массо а аьзнаш хезаш верг, массо а маттахь долу аьзнаш хезаш верг, массо а жоп луш верг АллахӀу Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Китабу Тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар, цхьана АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хиларра, тӀаккха и дакъа ду вай тахана дуьйцуш дерг. Мусаннифс бо, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс бо: «Ва къавлиллахӀи таӀала», АллахӀ Дала боху: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияӀбудун». Ша кхоьллина ма дац жин а, адам а шена Ӏибадат дайтархьама бен. Шена Ӏибадат дайтархьама бен кхоьллина ма дац ша, боху АллахӀ Дала. Жинаш а, адамаш а. ТӀаккха адам кхоллар, цунах Ӏалашо хӀун ю? АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна цхьанна Ӏибадат дар ду-кх. Цунна цхьанна Ӏибадат дар ду-кх иза. ТӀаккха Ӏибадат бохучунах лууш дерг хӀун ду техьа? Ибн Таймияс аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة». Иза АллахӀан Ӏазза ва Джалла мел дезаш долу хӀума ду-кх иза. Ӏибадат бохуш дерг. Иза реза волуш долу хӀума ду-кх иза. Вай олуш долу хӀуманаш хуьлийла, вай еш йолу Ӏамалш хуьлийла иза. Даг чохь ерш я гучахь ерш, я къайлаха ерш, я гучахь ерш. Иза Ӏибадат ду-кх. АллахӀан Ӏазза ва Джалла дукха мел езаш йолу Ӏамал иза Ӏибадат ду-кх. ТӀаккха кхин а Ӏелам наха иштта маьӀна а даьккхина цунна. Ӏибадат бохуш дерг хӀун ду? «ما أمر به شرعا من غير اضطراد عرفي ولا اقتضاء عقلي». Иза шариӀато вайна, иза АллахӀ Дала омар дина хӀума ду-кх иза. ШарӀангахь вайга де аьлла. И шадерг Ӏибадат ду-кх, АллахӀ Дала вайга омар дина долу хӀума. Нехан Ӏадаташкахь а я хьекъало тӀедожийна хӀума а дац иза. Масалан, нехан Ӏадаташкахь лелаш ду цхьа хӀума, эзар шерашкахь. Нехан Ӏадаташкахь лелар аьллера, цунах Ӏибадат ца хуьлу. Я, масалан, хьекъало суна иштта дича дика хета-кх аьлла цхьана саго, масалан, Ӏибадат юкъадаьккхи, элчан суннатехь дан а доцуш долу. И цо юкъадаьккхина Ӏибадат Ӏибадат ца хуьлу цунах, хӀунда аьлча АллахӀ Дала омар дина Ӏибадат дац иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина вай хьакхавалар бахьана: «وما خلقت الجن والإنس». АллахӀ Дала кхоьллина ма дац ша боху жин а, адам а, «إلا ليعبدون», шена Ӏибадат дайтархьама бен. Иза Ӏибадат юкъадоху АллахӀна мел дезаш долу хӀума. ДоӀа дар Ӏибадат юкъадоху, ламаз, марха, закат, орца дехар. ДоӀа дар, гӀо дехар. Шадерг иза АллахӀна хила дезаш ду-кх, Ӏазза ва Джалла, цхьана АллахӀна. Адамашна хила дезаш дац, я эвлаяашна хила дезаш дац, я маликашна хила дезаш дац, я пайхамаршна хила дезаш дац. Цхьана АллахӀна Ӏазза ва Джалла хила дезаш ду-кх и Ӏибадат. Иштта боху муаллифо, иштта муаллифо боху. Иштта боху АллахӀ Дала: «وقوله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت». АллахӀ Дала боху, Ша вахийтар боху хӀора умматехь элча. Массо а умматехь АллахӀ Дала элча вахийтина. Мича хӀуманца бахийтина уьш АллахӀ Дала? ХӀун Ӏалашо йолуш? «أن اعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де, «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутан гена а бовла. Цу тӀагӀутан герга а ма гӀо. Иштта боху АллахӀ Дала: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Хьан Дала амар дина, и воцчунна цхьанна а Ӏибадат ма де аьлла, деца-ненаца дика а хила. АллахӀ Дала ша хӀора умматехь элча вахийтина боху, цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла, тӀагӀута гена бовла аьлла. Иза тӀагӀут бохуш дерг хӀун ду? ТӀагӀут, иза АллахӀ воцуша, шена Ӏибадат мел деш йолу хӀума ю-кх тӀагӀут. Ибн Къаййимас аьлла, тӀагӀут, иза адамо шен хьокъехь дазо хадийна долуш долу хӀума ю-кх иза. МуьтӀахь хиларгахь хуьлийла иза, я Ӏибадат даргахь хуьлийла иза, я тӀаьхьавазаргахь хуьлийла иза. И тӀагӀут, масалан, стаг шена Ӏибадат де бохуш. Цхьаболу, масалан, шайтӀан эвлаяаш санна тахана, жинаш санна, тӀаккха цаьрца связанный болу. Шайна Ӏибадат даре адамаш кхойкхуш, ша чӀогӀа АллахӀана герга вахана стаг ву бохуш, нах Ӏеха а беш, шайна Ӏибадат дойтуш. Иза тӀагӀут ю иза. ТӀагӀут. Царах АллахӀ Дала гена вала боху. АллахӀан цхьанна Ӏибадат де, тӀагӀутана гена вала. ТӀагӀут шайтӀа а ду. ТӀагӀут АллахӀа доссийна доцуш долу кхечу хӀуманна царна хьукам деш верг, иза тӀагӀут ву. Царна Ӏибадат дар гена валар, и муха ду, царна Ӏибадат ца дар, царна такфир яр, цаьрца мостагӀалла леладар, уьш даг чохь ца безар. Иза тӀагӀутах гена валар ду-кх иза. Стага эс тӀагӀутан Ӏибадат деш валахь, иза эс тӀагӀутах гена ца ваьлла. ТӀаккха иза муваххьид вац, АллахӀ цхьаъ вечарах вац иза. «واجتنبوا الطاغوت», тӀагӀутах гена бовла боху АллахӀ Дала. То есть герга а ма гӀо цунна. Цу тӀебоьдуш болу некъаша а тӀехьа дӀахедо безаш бу. Цундела АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла бохург цхьаболчу наха къобалдина хьаэцна АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш, цуьнца декъашхо ца веш. Ткъа цхьаболчара АллахӀа бохучунна Ӏеса а хилла, дуьхьал бевлла уьш. «فمنهم من هدى الله ومنهم حقت عليه الضلالة». Царах АллахӀ Дала нийсвинарг ву, царах шайна галвала хьакъ хилларг ву. ХӀара бусулба дин АллахӀ Дала даийтина, хӀара дин доцург, ша доссийна дин доцург, цхьаьнгара кхин цхьа а дин а АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац. ХӀара Къуръан, АллахӀ Дала доссийна долу Къуръан, эс Къуръано тавхьид, Дела цхьаъ вар, цунна цхьанна Ӏибадат дар билгалдаьккхина-кх вайна. Кхоччуш билгалдаьккхина-кх. И Къуръан цундела дӀакхаьччунна цхьа а бехказло яц-кх, хӀара дин шена ца довза. Ахь еш йолу Ӏамалш хьоьгара АллахӀа къобалъеш ю, нагахь санна хьо тавхьид тӀехь валахь. Цхьана АллахӀана хьо Ӏибадат дечарах валахь. АллахӀ Дала хьо шен дуьхьа кхоьллина волчу хӀуманна тӀехь хьо валахь, Ӏибадат АллахӀана цхьаьна дарна, цхьана АллахӀана Ӏибадат дарна тӀехь хьо валахь, АллахӀа хьоьгара Ӏамал къобалъеш ю, нагахь санна хьан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь ялахь, цӀена АллахӀ дуьхьа ялахь. Амма нагахь санна хьо тавхьид тӀехь вацахь, АллахӀ Дала мушрик стагера Ӏамал къобалъеш яц. Мел дукхах цо Ӏамал яхь а. «وقضى ربك», хьан Дала омар дина, «ألا تعبدوا», Ӏибадат ма де аьлла, цхьанна хӀуманна Ӏибадат дан йиш йолуш дац, «إلا إياه», АллахӀ воцчунна. Я пайхамаршна, я маликашна, я дитташна, я кешнашна, я тӀулгашна, цхьанна а АллахӀ воцчунна, Ӏазза ва Джалла. Иштта боху кхидӀа мусаннифо, иштта АллахӀ Дала боху: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا». Цхьана АллахӀан Ӏибадат де, цуьнца декъашхо ма ве. Ширк дар хӀун ду? Иза АллахӀца, Ӏазза ва Джалла, декъашхо вар ду-кх иза. Ӏибадат даргахь хуьлийла иза. ТӀаккха тавхьидул улухӀияхь хуьлийла иза, я рубубияхь хуьлийла, я асмаъ ва сифат хуьлийла иза. «بل الله فاعبد وكن من الشاكرين», боху АллахӀа. АллахӀан де Ӏибадат, хила хьо шукар дечарах. Ахь ламаз дечу хенахь дуьххьара, ахь ламаз дечу хенахь олуш дерг хӀун ду? «إياك نعبد». Я АллахӀ, хьуна цхьанна Ӏибадат до ас. Хьо воцчунна кхин цхьанна Ӏибадат деш ван вац. Цхьаболу нах: «إياك نعبد», я АллахӀ, хьуна цхьанна Ӏибадат до, «وإياك نستعين», хьоьгара цхьаьнгара гӀо а лоху олий, цул тӀаьхьа массаьрга а дона, массарна а дуьйна, орца доьхуш, кхидерш ширкаш дан буьйлало. «لئن أشركت ليحبطن عملك». АллахӀа ширк дичи, АллахӀа хьан мел йолу Ӏамал йохийна дӀайоккхур ма ю. Цундела АллахӀа: «ولا تشركوا», боху. «ولا تشركوا به شيئا». АллахӀаца декъашхо ма ве. Ӏибадат цхьана АллахӀана хила дезаш ду, Ӏазза ва Джалла. Иза дуьххьара амар ду АллахӀ Дала Къуръан чохь дина, шена цхьанна Ӏибадат де аьлла. АллахӀана цхьанна Ӏибадат де аьлла, Бакъара чохь дуьххьара деана долу амар, приказ, иза АллахӀана Ӏибадат де аьлла деана ду-кх. Шайн Далла Ӏибадат де аьлла. КхидӀа баха мусаннифо. Иштта баха АллахӀ Дала: «قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Ахьа ала, то есть керстанахе ала, хьан тӀедуьйла. Ас дуьйцу шуна АллахӀ Дала хьарам дина долу, шу Дала хьарам дина долу хӀума дуьйцу шуьга. «ألا تشركوا به شيئا». АллахӀца накъост ма ве. Уггар доккха ширк, уггар доккха иза ширк ду-кх. АллахӀ Дала ца магийна долуш долчу хӀуманашкахьа дуьххьара АллахӀ Дала динарг хӀун ду? «ألا تشركوا به شيئا», АллахӀца ширк ма де, АллахӀца декъашхо ма ве. «وبالوالدين إحسانا», ден-ненца, деца-ненца дика а хила. Деца-ненца дика а хила. АллахӀ Дала тавхьид, ша цхьаъ вар дуьйцучехьа, далийра вайна. Шен цхьанна Ӏибадат де, деца-ненца дика а хила. Ширк дин, ширк ма де, шайца уггар доккха хьахийначул тӀаьхьа а далий АллахӀ Дала, деца-ненца дика хила аьлла. Цундела деца-ненца дика хилар хӀун ду? Цаьршинга хаза дош алар, дика дош алар. Цаьршинга уф тӀехь ма ала баха АллахӀ Дала. Иштта вай олуш долу дешнашца деца-ненца дика хила веза, иштта вай белхашца а цаьрца дика хила деза. Белхашца цаьрца дика хилар муха ду иза? Царна нафакъат латтар, чохь меттиг латтар, уьш хьашт хилча царна даар, малар, эцу хӀуманца Ӏуьналла царна дар, цомгуш болуш цаьрга хьажар. ТӀаккха иза фарз динчу хӀуманах ду иза. Деца-ненца царна муьтӀахь хилар. Делахь а, дена а, нанна а муьтӀахь хуьлуш вац АллахӀ Дала хьарам динчу хӀумангахь. Цаьршимма АллахӀ Дала ма де аьлларг де аьлча, цигахь муьтӀахь ца хуьлу. Цигахь муьтӀахь ца хуьлу. Ибн МасӀуда баха: «من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه». Ша хьажа лууш верг элчано дина долчу весете, цунна тӀехь элчан мухӀар долуш де тӀетаӀийна. «فليقرأ قوله تعالى», АллахӀ, доьшийла хӀара аят. «قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم». Хьан тӀедуьйла ас доьшу шуна АллахӀ Дала шуна хьарам дина долу хӀума аьлла. То есть Суратул Анъам чохь ду иза, 151-й аят. «إلى قوله تعالى», АллахӀ даше кхаччалц: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه». ХӀара сан нийса некъ бу, сан нийса некъан тӀаьхьа даза. «ولا تتبعوا السبل», некъашна тӀаьхьа ма даза. АллахӀ даза. Некъашна тӀаьхьа ма даза. «فتفرق بكم عن سبيله». ТӀаккха шу АллахӀан некъах гена а довла. АллахӀ Дала хӀокху аятехь 10 хьакъ билгалдаьккхина. То есть, хӀокху муаллифо шадерг хьа ца далийна аятта, 10 хьакъ билгалдаьккхина АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятехь. ХӀокху аяташкахь. Иштта муаллифо хьадалийна долу аяташ дуьххьара АллахӀ Дала вайна ца магийна долу, хьарам дина долуш долу хӀума ду иза, АллахӀца ширк дар ду-кх иза. Цундела бусулба стаг чӀогӀа кхоьруш хила веза ша ширк дарх. ХӀунда аьлча и ширк дина, и ширкнах тоба а ца деш елехь, даим йолу жоьжахати чохь хир ву иза. عياذا بالله. عياذا بالله. Шега и ширк ма де аьлла стаг тӀевеача, цунах цӀераш тоьхкуш, цунна дуьхьал вуьйлуш, и хӀума дан ца деза, мел ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена иза билгалдоккхуш, адам нисдарна цунах самукъадаьлла, и цо бохург хьаэца деза цо. Тахана вай адамийн кхойкхуш дерг хӀун ду? АллахӀан Ӏибадат дайша. АллахӀе дехайша. «ادعوني أستجب لكم», ма боху цо, соьга дехайша, ас жоп лур ду шуна. «من يدعوني فأستجيب له», ма боху АллахӀ Дала, мила ву соьга доьхуш, ас цунна жоп дан. «إذا سألت فاسأل الله», айхьа дехахь АллахӀе деха, «وإذا استعنت فاستعن بالله», айхьа гӀо лахь АллахӀе лаха. АллахӀе кхойкхуш ду вай адам. Цу адаман цхьа а бохуш вон хӀума дац, вай мелхо а эцу вон хӀумангара ара а даьккхина и адам дикачу хӀумане, АллахӀан Ӏазза ва Жалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу. Массо а хӀума хууш волу, массо а хӀума гуш волу, къинхетаме волу. АллахӀе Ӏазза ва Жалла кхойкхуш ду вай адам цунна Ӏибадат ян. ТӀаккха хьо оцу адаман вон лууш вуй? ВаллахӀи, вац-кх. Цунна мелхо дика лууш ву-кх хьо. ТӀаккха и хьуна дуьхьал волуш волу стаг, и АллахӀ Ӏазза ва Жалла дин тӀе ца оьцуш волу стаг, цуьнца декъашхо веш, уггар доккха зулам ду цо деш дерг, уггар доккха къа ду цо деш дерг. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар доккха къа ахь АллахӀца декъашхо вар ду, цо хьо кхоьллина волушехь. Аят чаккхенахь бала: «وأن هذا صراطي مستقيما», хӀара сан нийса некъ бу. Сират АллахӀ Дала цхьаъ балийна, цхьаъ бу АллахӀ некъ нийсаниг. «فاتبعوه», эцу нийса некъан тӀехь довза. И муьлха бу? Къуръан, суннат, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ولا تتبعوا السبل», некъашна тӀехь ма даза боху. Харц некъаш дуккха а ду. БидӀат некъаш ду, тӀаккха керстаналлин, зуламан, харцонан, дуккха а, дуккха а, дуккха а ду некъаш. Галъевлла тобанаш дуккха а ю. Амма нийса некъ цхьаъ бу. Нийса некъ цхьаъ бу. Цундела АллахӀа некъашна тӀехь ма даза аьлла. Цхьаболу Ӏелам наха тафсирехь бидӀаташна тӀехь ма даза аьлла. Иштта маьӀна а даьккхина. И маьӀна а эцу юкъа догӀу. И маьӀна а нийса ду. Делахь цуьнан маьӀна кхин а шорта ду. Кхин а шорта ду, йолуш более общий ду кхин а. Иза а чулоцу, зуламан некъашна тӀехь ма довза, харцонан некъашна тӀехь ма довза, бидӀат некъашна тӀехь ма довза, керстаналлин некъашна, мунепакъаллин некъашна тӀехь ма даза. Эцу некъашна тӀехь дазахь, адам нийсонах дӀатевжар ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь сиз хьаькхна, дехьа-сехьа сизаш хьийкхира. ХӀара АллахӀана тӀе боьдуш некъ бу, элира цо. Дехьа-сехьа хьекхна долу сизнаш хӀокху хӀора некъа тӀехь шайтӀа ду. И адам а эцу нийса некъа тӀера дӀаозо гӀерташ, и галдаккха гӀерташ. Цундела вай даим Фатихьат, вай хӀора ламазехь Фатихьат хӀунда доьшуш ду вай? «اهدنا الصراط المستقيم» бохуш. Я АллахӀ, хьайн нийса некъа тӀехь нисдехьа тхо. ХӀунда аьлча вай даллалц эцу нийса некъа тӀера дӀадаха гӀерташ шайтӀанаш ду. Адамашах долу шайтӀанаш, вуьшта шайтӀанаш. Цундела адам даима а хьашт ду-кх АллахӀе и доӀа дар: «Я АллахӀ, нийса некъа тӀехь нисвехьа со», бохуш. Ша хӀокху дуьнен чуьра шен са дӀадаллалц. وعن معاذ بن جبل قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار. Со вара элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вир тӀехь вогӀуш, элчан тӀехьа ваха хиъна волуш, вир тӀехь цхьаьний вогӀуш вара иза элчанца. فقال لي, элчано элира соьга: «يا معاذ, хӀай МуӀаз, أتدري ما حق الله على العباد؟» Хьуна хаьий, АллахӀан хьакъ лайшна тӀехь муьлха хӀун ду? «وما حق العباد على الله؟» Лайн хьакъ АллахӀана тӀехь хӀун ду хаьий хьуна? «قلت», ас элира: «الله ورسوله أعلم». АллахӀ а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх. «قال», элчано элира: «حق الله على العباد», АллахӀан хьакъ лайшна тӀехь долу, вайна тӀехь дерг хӀун ду АллахӀан хьакъ вайна тӀехь долу? «أن يعبدوه», цу АллахӀана Ӏибадат дар ду-кх. «ولا يشركوا به شيئا», цу АллахӀца цхьа а декъашхо ца веш. Иза вайн хьакъ, вайн ваджиб, хӀора бусулба стагана, бусулба зудчунна, хӀора адамана, хӀора джинна а тӀехь дерг ду-кх иза. АллахӀана цхьаьна Ӏибадат дар. «وحق العباد على الله», лайшин хьакъ АллахӀана тӀехь дерг хӀун ду хаьий хьуна? «ألا يعذب», من لا يشرك به شيئا. Ӏазап ца дар ду-кх АллахӀца ширк деш воцучунна. АллахӀца ширк деш воцучунна АллахӀ Ӏазап ца дар ду-кх. Лай ши хьакъ АллахӀан тӀехь дерг. Аллаху акбар. Тавхьид дозалла и ду-кх. Тавхьиди дозалла и ду-кх. Хьо муваххьид, АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш верг хьо валахь, тавхьид тӀехь хьо валахь, ширкаш деш хьо вацахь, АллахӀ хьуна Ӏазап деш дац-кх. قلت, МуӀаз бу ас элира: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ Нахе кхаъ баккхий ас? قال, Элчано элира: لا تبشرهم, хӀан-хӀа, ма баккха, فيتكلوا. Деккъа хӀокху хьадисан тӀе а тевжина Ӏийр бу уьш тӀаккха. Ӏабдуррахьман бин Хьасанас баха: وقد وقع الأكثر من متأخري هذه الأمة. Дукха болу хӀо уммат тӀаьхьабаьхкина болу нах وقعوا في هذا الشرك, ширкан чу вегга уьш дукхаберш. الذي هو أعظم المحرمات, уггар хьарам динчу хӀуманах даккхий долуш долу. كما وقع في الجاهلية قبل مبعث النبي. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтале хьалха жахӀилияхь нах ширкан чу ма эггара. عبدوا القبور والمشاهد والأشجار والأحجار والطواغيت والجن. Кешнашна, тӀаккха дитташна, тӀулгашна, тӀагӀуташна, жинашна Ӏибадат дан буьйлабелла уьш. كما عبد أولئك, элчан заманахь мушрик наха ма дарра и Ӏибадат, Лат, Ӏузза, Манат бохуш йолу цӀуйшна. И ширк дар шайна цунах дин дина, ахь уьш тавхьиде кхайкхича, уггар чӀогӀа дӀакхехкаш берш карабо хьуна уьш. Уггар чӀогӀа оьгӀазбоьлхуш берш карабо хьуна уьш. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Баккъалла уьш баркъ шайга аьлча, لا إله إلا الله, Ӏибадат дан хьакъ долуш вац цхьа а дера аьлчи, يستكبرون, кураллаш йора-кх цара. Кураллаш йора-кх цара. ХӀокху хьадисехь вай далийна долу МуӀазера дуккха пайданаш бу оцу хьадисехь. И пайда хӀун бу дуьххьарниг, вайна тӀехь долу хьакъ хӀун ду? АллахӀан Ӏазза ва Жалла цунна Ӏибадат дар. Вай и дичи, АллахӀан лайши хьакъ АллахӀан тӀехь дерг хӀун ду? Цо вайна Ӏазап ца дар. И АллахӀ шена тӀе хьакъ хилар, иза АллахӀа вайх къинхетам беш дина ду-кх иза. Вайх къинхетам беш. Эцу хьадисехь билгал долу вайна, наггахь Ӏилма хьулдан йиш ю, цхьа маслахьат цигахь далахь. МуӀазо хӀара хьадис дийцина ша дӀакхалхале хьалха. ХӀунда аьлча и хьадис дийцичи наха деккъа эцу тӀе а тевжина ца Ӏайтархьама. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дийца аьлла. Амма ша валале хьалха и Ӏилма гучудаккха лиъна МуӀаза. Иштта эцу хьадисехь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан эсалалла, цуьнан тавадуӀ, скромность эр ду-кх вай. Вир тӀе а хиъна, шеца тӀехьа МуӀаз волуш. Тахана, субхьаналлахӀ, цхьа жимма стаг, цхьа жимма шен кара хӀума деачи, цхьа тишо машен чу хаа а ца веш. Ткъа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вир тӀе хаа куралла еш ца хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вайх цхьаъ вир тӀе а хиъна араваьлча, масалан, юрт юккъе араваьлча, муха хьоьжур бара вайга нах? Я вай ваьшша а цхьа кхечуьнга муха хьоьжур дара вай? И хӀун ду, вай дегнаш мелла а кура девлла, вай ваьшша кура довлар ду иза. АллахӀ лардойла вай дегнаш цӀандойла кураллах. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна яцара и куралла. АллахӀан хьалха, Ӏазза ва Жалла, охьатаьӀна вара Элча. من تواضع لله رفعه الله. АллахӀан хьалхахь охьатаьӀна хилларг АллахӀ Дала хьала айвийр ву. Иштта, эцу хьадисехь пайда бу вайна, стага шена ца хуург шега хаьттича. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀазе хаьттинчу хенахь: «ХӀай МуӀаз, хьуна хаьий АллахӀан хьакъ лайшна тӀехь дерг хӀун ду, лайшин хьакъ АллахӀан тӀехь дерг хӀун ду?» аьлчи, МуӀаза хӀун элира? «И дуй те, хӀай Делан Элча?» бохуш элира: «ХӀан-хӀа, الله ورسوله أعلم». АллахӀна а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх, элира цо. АллахӀна а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх, элира. Тахана цхьаболу нах санна, шайна хууг ца хууг жоьпаш дала ца гӀиртира иза. АллахӀна а, цуьнан элчанна а дика хаьа иза, элира. СаӀдис боху, АллахӀ къинхетам бойла цунах: «ومن أعظم ما يجب على المعلمين أن يقولوا لما لا يعلمونه الله أعلم». Нахана хьоьхуш берш, царна тӀехь уггар коьрта долу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, шайна ца хууш долчу хӀумангахь «Аллаху аӀлам» алар ду-кх, АллахӀана дика хаьа аьлла. «وليس هذا بناقص لأقدارهم». Ахьа иштта аьлча, хьан, масалан, я цхьа гӀиллакх эшош, я хьан, масалан, сий эшош хӀума дац иза. «بل هذا مما يزيد قدرهم». يزيد قدرهم. Мелхо и стеган сийлалла сов йоккхуш хӀума ду-кх иза. Цу стеган дин кхочуш хилар ду-кх иза. Бакъдолу хӀума лахана тӀехь и сутара хилар ду-кх иза. Цунах пайданаш бу стаго шена ца хууш долчу хӀумангахь «Аллаху аӀлам» аларехь, пайданаш бу. Дуьххьарниг иза цунна тӀехь долу ваджиб ду иза. Шена ца хуучехь цо «Аллаху аӀлам» алар. ШолгӀа дерг, «Аллаху аӀлам» аьлча цунах хуьлуш болу пайда хӀун бу? Цо «Аллаху аӀлам» аьлла иза. Цул тӀаьхьа хьожур ву-кх и шен талла и. Шена ца хууш дерг хӀун дара техьа, и шега хаьттина, шена ца хиънарг хӀун дара техьа, хоттур ду цо. ТӀаккха я ша жайнашкахь толлур ду цо иза. Иштта кхоло дерг цунах пайда хӀун бу, стаг «Аллаху аӀлам» аьлча, шена ца хууш долчу хӀумангахь, иза цу стеган аманат хилар ду-кх иза. Шена ца хууш долчу хӀуманца нахана харц дерг ца дийцар. Аманат хилар ду иза, ца хаьа алар. Дика хууш верг АллахӀ ву-кх алар. Иштта нахана хьоьхуш волчо ала дезаш ду иза: «Аллаху аӀлам», шена ца хууш, суна ца хаьа. ХӀунда хьоьгара Ӏилма хьаоьцуш берш, цара и хаза гӀиллакх Ӏамадархьама хьоьгара. ТӀаккха эстехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.